Roeddwn i'n meddwl bod modd i fi gwneud gwahaniaeth i bywydau'r prentisiaid o'n i'n gweithio gyda. Fi'n anghofio beth o'n i'n dweud Cat. Mae'n gwych gweithio gyda pobl ifanc oherwydd maen nhw mor unpredictable mewn ffordd. Mae wastad challenge newydd wrth gweithio gyda pobl ifanc. I weld cynnydd a datblygiad y prentisiaid sy'n dod ar y cynllun, i roi profiadau anhygoel i nhw, i roi nhw ar y llwybr cywir, a jyst i weld beth maen nhw'n gallu cyflawni allan o'r cynllun yma. Mae gweld person ifanc yn dod mewn heb llawer o sgiliau a heb llawer o hunain hyder. Trwy wneud y gwaith caled a'r gwaith ymarferol sydd ddim yn mewn i'r cynllun. A wedyn yn gadael gyda'r holl sgiliau angenrheidiol sydd angen arnyn nhw i fod yn llwyddiannus yn y byd gwaith yn rhywbeth arbennig. A hefyd i roi profiadau anhygoel i nhw, dim ond ar y cynllun, ond o fewn y gweithle hefyd. Does na ddim teimlad yn y byd fel gweld person ifanc yn datblygu oherwydd y gwaith chi wedi wneud gyda nhw. Dyn ni'n gwybod dyn ni wir wedi cael effaith arnyn nhw a'i gobeithio nhw at y dyfodol.